Muntu wa jealous achakwera ayesesa kumbali yawo achakwera apanga chitukuko choyamba ndikachuwa kuti choyamba mune kuti njala chachiwiri salo suchikangawa chachitatu silikimia chamwamba chitukuko choyamba chachiwiri chachitatu silikimia chala mwamba chituko chayamba chachiwiri chachitatu uya ukona chituko chimenecho sitachiwa pachipanda chakwera tikanapanda chiko chimenechi pachipanda Richard tikanapanda chiko chimenechi sona ndafuna nitenge utenga unipereke nifuna utenga umutenge ife tadwazika matenda kati apa sabulumuka timaziwa chenche ukwera pa mulomo sachosa ife matenda timaziwa Richard iwe Richard matenda wa Richard saa kuchira muli pa ulendo pa 16 May simukhala pa September mukupita nikupemba chinthu ichi iwe Richard ndini tinakamirazi 21 lero ndulula chimozi sala 20 ndiulule chala mwamba iwe Richard tiri kuwafesi kwako iwe ndine tinakamira na fundo 21 lero ndikutosa limozi zisala fundo 20 koma tipitako ndikokwera nani mafuna nikuuza Richard iweyo mmene ulindimira gasi kunyumba umaziangana pa galasi iwonganene kuti iwe 20 sate usokolele anthu weyo kunena zona chala mwamba Richard imvera kuno umakona nthawi yonse ukapita kumakaimbisa nyimbo pasokano ine simaimba nyimbo ine sikwaya master ine sinimba nyimbo zimenezo Richard ukaimba atumezo kumaula ukusogolera nyamata kumaula chala mwamba ndisanapitilie ndiyankhule ndi mwana wina akuti Vitumbiko anapita ku Chansa College ati kumakaelekeza ngazimapanga Saulos ndipeleka uthenga kumuza Vitumbiko iwetu si Saulos iwetu wachekwa kwambiri mukuzinamiza ino kutati muzabera masango mumvere chinthu ichi ndikuyankhula ndine chakula bwino ndione ndikuyankhula ndine inutu simungabere masango inutu mungotaya nazo nthawi nonse Vitumbiko ndi anzako mwachepa kwambiri simungakwanisa inuyo ndadandaula anthu wa parliament mwatusisa ndalama 63 billion kumpasa Lazaro kuti azidya ndi anake ndi azukulu ake inu mungadye 63 billion pa 6 months zulo unali ku Chansa College ndi maganiza Vitumbiko utapa 63 billion 40 billion wapasa ana ku Chansa College ambira kulephera sukulu ambira kusambira safu akachokwalenga kusocha kudya akugona ana ndi njala lero lokumulanje Palombe Mchinji Kadabe tasintha choti sima sikuma taipasa zina lina tikumati Nyambitoni chachikulu kugona ndikanena kuti chala mwamba ndikanena kuti kodi mukudya chani inu mungoti Nyambitoni nanga kunchinji Nyambitoni tilimozi kodi mukudya chani nanga kunchinji nanga kona mpungo nanga ukalonga ola kugona inu chala mwamba ndafuna ndiyankhule mawu osiriza ndafuna mukamakhala kwa MCP aliyense azimuza nzake
achimwene taba kunja kukwacha tiye tilongeze kawina iliyonse mwini Katundu akutani pano akubwera chala mwamba wana vipi nafuna nyankhule mawuya kuti Malawi kudwala Malawi lipabedi Malawi kusowa mankhwala oti ziko noliende alipo mankhwala ziko nokuti liende ali kumangoji ku Page House ndipo mankhwalao ife tapasa zina ya mankhwalao ni Peter Therapy chala mwamba Peter Therapy oye tafuna tipemphe pano nonse kumene mukuyenda mukamakhala kocheza ndi wana kuziwa kuti mankhwala adziko lino apezeka ali ku Page House zina lake Peter Therapy ndi mankhwala okhanga chize Lazaro iwe Lazaro Chakwera ndafuna ndikuyankhule mawuya awatsana khale pansi kodi Lazaro mwana anakuthandiza kutenga boma hadi sana anaenda bwanji kodi ali kuti chala mwamba iwe Richard unaniuza ife kunena kuti ndege inazaza anakuuza ndani kodi Chakwera unati ndege yafika kuzuzu yachika kubwerera koma manama anakuuza ndani nafuna ndikuuza chizi unauza asikali kuti apita kakone sama minyankhondo nusiku amafuna kwambira naye ndikoko mamawa mwana wa mwini anagona matengo mpaka kucha mamawa mwali kuti afisi sana adye pachipanda korona kulika mmanja afisi akanatafuna kodi kumanda tikanaidayika chani kodi Chakwera mukudziwa iweyo Chakwera Richard mukudziwa kunena kuti kudya matewera ndi ufiti chala mwamba sesa Chakwera sesa Chakwera sesa mwana mamusiyogona batengo amene kupasa boma iwe ndikuphikisa mpunga Richard kuphikisa sausage ndikumadya m'manyumba mwanu mwana anzana ali batengo titakuna mizani kuti ufiti inumukana sesa Chakwera sesa ndifuna ndiyankhule mawuya kunena kuti Richard ukamakhala kunyumba kumene kuli iweko pamene wakhalapo Richard umve chinthu china chimodzi hawina iliyonse from 17 September kubwera anthu kunyumba ako kuzagogoda kuti cholinga mukayankhe mafunso 70 Richard umvechi ukamatuluka nyumba wauze akazako akazanga kwati wanu ulendo uja wakwana sopano chala mwamba sesa Richard sesa tawisindilola mulole ndapasa maso ya chomoni apitize program ziko mkwambila mga